Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, seidauk identifika suspeitu ne'ebé sunu uma iha suku Uma Wain Leten, iha postu administrativu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque. Lia hirak ne'e hato'o husi portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Polísia Arnaldo de Araújo, ba jornalista sira iha sala konferénsia imprensa, Kuartél Jerál Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 29 fulan Maiu tinan ne'e. Superintendente Polísia Arnaldo de Araújo informa, ema deskoñesidu sunu vítima ho inisiál CS nia uma iha suku Uma Wain Leten iha munisípiu Viqueque. Enkuantu vítima konsege salva sasán iha uma laran, hodi muda ba família nia uma. Aleinde ne'e, portavós Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e relata, ahi la han hotu vítima ho inisiál CS nia uma, tanba viziñu sira konsege salva ho bee. Akontesimentu balu ne'ebé akontese iha munisípiu Viqueque, iha suku Uma Wain Leten, Lugasa. Akontesimentu ne'e primeiru hahú tiha iha dia 22 de maio de 2023, ema deskoñesidu balu bá sunu tiha uma vítima nian. I depois vítima sira konsege hasai tiha sasán iha uma laran, muda fali ba nia família sira ne'ebé maka, ou nia banis ne'ebé maka hela iha uma sorin mais ou menos 10 metros. Sasán iha uma laran sira hasai hotu tiha. I depois iha dia 28 de maio, akontese fila fali. Entaun, uma ne'e vítima, uma vítima nian ne'e konsege sunu, maibé ahi la han hotu tanba viziñu sira, família sira konsege hamate tiha uma ne'e. Hamate tiha ahi ne'e. I sasán la iha uma laran tanba iha inséndiu, primeiru inséndiu ne'e, sasán sira konsege hasai hotu tiha, i segundu inséndiu ne'e, sira sunu mós la konsege ahi han hotu tanba, ho di'ak tiha tanba iha família ho viziñu sira hamate kedas ahi han uma ne'e. I suspeitu to'o ohin loron, polísia sei halo identifikasaun, buka tuir kona-ba suspeitu ne'e rasik. No daudaun ne'e, situasaun iha munisípiu Viqueque kontroladu, tanba hetan seguransa másimu husi membru Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL. Aleinde ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste mós apela ba komunidade sira atu hakmatek iha ida-idak nia fatin, tau fiar ba Estadu no mós ba autoridade seguransa. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.